ari on, tongtong tapasahat mauliate godang tu Tuhanta Jesus Kristus. Boi hita pungu songon i bagas ni keluarga dison, i ma tangkas taboto di ari-ari na salpu, nang jumolo natuatua na tahaholongi manang natoras nasida dijou Tuhanta di minggu-minggu na salpu. Jadi santabi ma di hamuna keluarga na hurapot hami. Hamu, Bapak Christian dison, nang inang, anakhonta, songon i nang di inang simatua nami ate, nantulang ate, santabi bolon di hamuna, mauliate ma di Tuhan, boi hita pajumpang dison nuaeng, apalagi tingki on, ndang hurimpu hami nangkaning, ndang boi hita pajumpang, ndang harap roha nami, kadang ma sada cara ni Tuhan untuk mempertemukan hita di marbagi di na masa di tonga-tonga ni keluarga dukacita, dohot ma hami mangkilala disi na songon naung parjolo tulang na hinan. Jadi haroro nami dison hamu keluarga na parjolo sahali sian hita sektor kebun kopi, Sipitu Ama kebun kopi, mangihut ma muse sian partangiangan na mora panaluan, muse Sipitu Ama cabang Cimahi KBB. Tolu ma nuaeng haroronta dison ate. Mauliate ma di sada ni rohanta di na patupahon parsaoranta marhite untuk pasahathon penghiburan hita tu tonga-tonga ni keluarga dison. Jadi, andorang so tamulai angka di pangkataionta, adong do dipatupa punguanta, parhiteanta songon na manise nasida marhite sipanganon di hamu angka boru nami. Ba, abu ibera tahu ihu pakkamu langsung ate. Santabi ma, ulu tu marung, ulu tu marung kaina langsung. Dulu, dulu lah, ya, no. Kurang tahu tahu na. Pajonok hamu ma nantulang boti. Ya, setelah pembukaan acara, saatnya keluarga Christian disuguhkan makanan penghiburan. Nah, semoga ini bisa memberikan hiburan kepada keluarga yang kita. Nah, jadi, andorang so marsipanganon hita ate di hamu keluarga nami, dison tapatupa sipanganon, parhiteanta mandapothon hamuna, adong ma tarjut muse di angka pangkataionta. Asa jolo marsipanganon hita, tapasada rohanta, martangiang hita. Ale Tuhan Jahowa Debata Amanami, na manang di banua ginjang. Puji-pujian mardongan hamauliateon ma Tuhan dipasahat rohanami na tu keluargamu na badia i. Dipangkilala rohanami do Tuhan, dipataru asi dohot holong roham, roham sian tonga ni bagasnami, pajumpang di tonga ni bagas ni keluarganami, apalagi tingki on di bagasan hahipason. Tangkas do diboto Ho ale Tuhan di parpunguannami di botari on. I ma ale Tuhan, di na marhabot ni roha do hami Tuhan, keluarganami, di ari naung salpu, naung jumolo dijou Ho sada ama sian tonga-tonga ni keluarganami ale Tuhan. Alani Tuhan ro hami saluhutna hami angka na marsihaholongan. Di na naeng ma mangkulingi nasida marhite parpunguannami dison ale Tuhan. Ho ma tong na mandongani hami, na mangajari-jari hami. Asa anggiat ma tong Tuhan, di angka hata tungkol-tungkol, hata togar-togar, na naeng pasahatonnami tu tonga-tonga ni keluarga marhite hatam nang angka tangiangnami Tuhan, asa gabe boi ma i, gabe boi menghibur keluarga na tongon di bagasan dukacita Tuhan. Dongani hami Tuhan, rajai roha nang angka pingkirannami. Asa tongtong ma Ho ma tongtong na mian di tongatonga nami ale Tuhan. Jahowa Debata Amanami. Parhitean nami Tuhan, huboan hami sipanganon siinumon dison. Naeng mangalap gogo ma hami Tuhan. Alani Tuhan, pasupasu ma sipanganon on, asa mambahen gogo na imbaru ma on di hami, laho manguduti angka ulaon nami. Simpul ni on Tuhan, naeng ulaon nami angka acara nami Tuhan. Tongtong ma Ho na mian di tongatonga nami, na mangajariajari hami, na pasahathon saluhutna di angka hata penghiburan tu tonga ni keluarga dison ale Tuhan. Mauliate godang ma di Ho Tuhan. Huboto hami jolma pardosa, jala na gok dosa do hami ale Tuhan. Alani ro hami mangido mangelek tu adopanMi jumolo ma sesa di angka pangalaosion nami. Mangasahon AnakMu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Mauliate ma di Ho. Amen. Amen. Jadi ba songon i ma, hatana. Ba rap marsipanganon ma hita de. Baru do hon do hatana on. Halak i do parjolo. Nah, jadi ba tung songon dia pe na pinatupa ni hita angka na marsihaholongan, Tuhanta Debata ma na pasahathon angka pasupasuna. Ima tutu. Parjolo ma hamu. Tulang, tulang. Tor dai hamu ma jo. Iya do, anggo si dai hamu ndang daion nami. Si dai parumai. Ya? Ngelang. Abe, ngelang pinta. Jadi, kita makan-makan dulu. Sebelum mandok hata, kita makan dulu supaya acara afdol. Kita masuk lagi seperti apa? Tapi dulu, dulu itu deh. Sama mi berani dulu. Oh iya. Hita pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama, secara umumna na adong di KBB Cimahi, KBB Bandung Barat, Kabupaten Bandung Barat. Molo pe tapasada melalui angka sektor, songon i nang partangiangan, di angka dos ni rohanta ma, anggiat ma tu angka ari na mangihut, tongtong ma hita di bagasan hasadaon. Asa boi hita tongtong tarida songon tona ni ompunta sisada, sada anak, sada boru. Sisada lulu anak, sisada lulu boru, nang songon i sisada angka las ni roha, sisada angka habot ni roha, sisada perasaan ma hita saluhutna. Jadi mauliate dohonon nami di hamuna, jumolo sian amang ketua nami ate, ketua terpilih, na mewakili sian PSSAB Cimahi KBB, nang amang penasehat dison. Mauliate ma di kesediaanmuna mangalehon tingki na mangihuthon anggaran tapamasa di parpunguanta. Songon i ma nang di hita adong sektor Batu Jajar. Mauliate dohonon nami tong di hamuna, di harani ni rohamuna, molo pe tung angka perwakilan hita, anggiat ma tu angka ari na mangihut boi hita tongtong di bagasan angka sada ni roha. Songon i nang di hamuna arisan partangiangan, na mewakili nang dison ate angka partangiangan sian hita, molo pe ndang boi hita komplit, ya, marua baenon ma hita. Nang hita pe dison nian sian arisan Sipitu Ama sektor kebun kopi. Mauliate tong dohonon nami di haranianta. Jadi songon i ma di haroro nami dison ate, amang Batak Sitian, nang inang dison, songon i ma nang nantulang, haroro nami dison, sada do hami, sada ma hami mewakili atas nama ni Situmorang Sipitu Ama, songon dongan tubu ni helamuna on. Molo pe tung songon on na boi haroronami, torop sipiga hami na ro on, ba marboa baen ma hita. Halangan na uli di angka donganta, ba anggiat ma tongtong hita di bagasan sada ni roha tongtong tu angka na mangihut, aha pe na masa di hita boi hita tong rap mangulahon. Jadi tarsongon i ma na boi pasahat hami. Jadi nangkin tutu ro hami mandapothon hamuna tangkas taboto, naung parjolo amang simatua di ari-ari naung salpu, dialap Tuhanta sian tonga-tonga ni keluarga. Jumolo dohononnami, na dohot do hami mangkilala di habot ni roha songon na hilalamuna. Jadi turut berdukacita ma sian hami saluhutna, pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama na adong di Cimahi KBB. Molo pe songon i na boi tarpatupa hami, na boi angka tarbaen hami di angka pangaradeon, di angka panghobasion, na mangido maaf hami na hurang lobi di tonga-tonga ni keluarga, ate nantulang ate. I ma na boi mungkin tarbaen hami, ba boha ma baenon situasina na songon i, ba mangido maaf hami tu tonga-tonga ni keluarga. Jadi dison hita na mardongan tubu saluhutna, sada ma hita ate, mardongan tubu ma nigorahon nang haroronta on, sada ma hita sian PSSAB Cimahi, Cabang Cimahi. Cabang Cimahi, Kabupaten Bandung Barat. Boru, emang si sude ate. Ai songon na janggal do dihulokkon, dibaen na so somari do dihuroa. Kata si biasa hian, partangi aha do. Situmorang Sipitu Ama, inna kan? Iya. Nah, jadi, molo pe na songon i, ba, tu angka na mangihut tongtong hita di bagasan angka roha masiajar-ajaran, roha angka masipaune-unean. Jadi na mangihut ma muse, sebelum so tapaulak angka pangkataionta, boha jolo angka tapasahat ma na hombar tu angka anggaran na tapamasa, asa adong ma dalanta mangkatahon. Jadi, mauliate. Pangidoan, angka pandang. Di abang niba naung pasahathon hata pembukaan ma jolo ate, nangkin na pinasahat ni abang i. Jadi asa taboto, istilahna pasahathon hata tungkol-tungkol, hata tungkol-tungkol tu keluarganta. Jolo tapamanat ma tu nasida, songon dia do ngolu ni nasida tulang naung parjolo sinolu Tuhanta i. Tarhira songon i ma jo hurasa parjolo. Baru pe annon mandok hata ma sian hita Situmorang Sipitu Ama na jelas, asa taboto annon partordingna, sian sektor ma parjolo, sian sektor ma parjolo, baru pe, tu ala adong do naeng piga-piga sektor hita na hadir, tung pe naeng angka perwakilan-perwakilan, baru langsung ma annon tu pusat cabang Cimahi. Baru dung sae sian pusat cabang Cimahi annon mangampu ma, pampuhon ma hita tu hasuhuton bolon dohot tu paidua ni suhut. Sekalian ma isi annon di tingki na pasahathon hata togar-togar i. Dung sae annon i, hita na sian pusat ma mangkatai ma, pasahathon hata togar-togar, disi ma hita langsung pasahathon sipasahatonta. Kira songon i ma hurasa. Nah, wah. Nang las, oh, jadi sitip pasahathon hata togar-togar sian sektor langsung disi ma dipasahat angka na hombar tusi. Songon i ma. Boi do tong nian songon i, alai sai asa alana hita on saonnari memang abang untuk memperkuat hita PSSAB pusat dohot persektorna. Molo naeng pasahathon sipasahaton i hurasa annon langsung ma dung sae mangkatai sian pusat baru pe ia dung terakhir pasahathon. Oke, oke. Nah, jadi mauliate ma sian angka di tahinta. Jadi asa tangkas tutu annon tu hami, di na mangkatahon manang na pasahathon angka hata penghiburan nian tangkas taboto di Bandung on do dipatupa manang dibaen adat ni natua-tua di partua ni tulang na parjolo. Jadi asa lebih tangkas huboto hami angka jujur ngolu ni damang naung parjolo. Mangido ma hami di angka jujur ngolu ni da tulang asa jolo parjolo patorang hamuna.